Ӕрыдоны райдыдтой Советовы уынджы аллей цалцӕг кӕнын. Бирӕ азты дӕргъы фӕлладуадзӕн бынат бындуронӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Куыстытӕ райдыдтой ацы къуырийы райдиан. Аллей ног кӕнынц федералон программӕ ӕнцонвадат горӕтмӕ гӕсгӕ. Саив кӕндзысты километры онг фӕзуат. Ныр уал айстой зӕронд бандӕтты. Исынц зӕронд асфальты уӕлцъар дӕр. Сӕрды кӕронмӕ Ӕрыдоны цӕрджытӕн фадат уыдзӕн ног рацарӕзт аллейы сӕ рӕстӕг ӕрвитын. Бындурон рацарӕзты фӕстӕ дзы Къахвӕндӕгтыл фӕзындзӕн ног аив плиткӕ, сӕвӕрдзысты дзы ног бандӕттӕ, бырутӕ. Ногтӕй баивдзысты цырӕгътӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй куыстытӕн рахай кодтой 8 милуан сомӕй фылдӕр. Касалейӕн йӕ дӕргъ у километрмӕ ввахс. Ӕрдон адӕмӕн ай у сӕ уарзон бынӕттӕй иу. Уарзынц абадын дӕр, тезгъо кӕнын дӕр. Сӕ сывӕллӕттимӕ рацӕуынц ӕмӕ рагӕй арӕзт нӕ уыдис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтам уыцы федералон программӕмӕ бахӕссын ӕмӕ йӕ сног кӕнын.